Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selam aleyküm, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, yapacaq dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin, inşallah hayırlısını nasip etsin. Biz keçken vaazlarımızda iman meselelerini, aqaid meselelerini devam ete edik. Ve biz kitaplarğa iman meselesine bir kirdik ve devam ete edik. Añlattıq ki, işte dinimizniñ esaslarına köre, Quran-ı Kerimge esasen dört tane büyük ilâhiy kitap bar. İlk üç tanesi aqqında biz ayttıq ve Quran-ı Kerim aqqında aytmağa başladıq. Ve şimdi, inşallah, vaazımızda bizim muqaddes kitabımız, dörtünci büyük kitap, Allahnıñ soñki kelâmı, soñki sözü olğan Quran-ı Kerim aqqında laf etmege başlaycaqmız bu bugünki vaazımızda ve kelecek vaazımızda devam etermiz, çünki bu bayağı bir keniş mevzu. Eñ evelâ, Quran-ı Kerim sözüne kelgende, Quran sözü özü arapça, asıl manası oqumaqtır onıñ. Quran, oqumaq, oqunılacaq bir kitap manasına kele. Bundan da ğayrı, tilciler aytqanı kibi, luğatlarda keçkeni kibi, toplamaq ve bir arağa ketirmek manaları da bar Quran sözüniñ. Bir arağa toplamaq manasında bar. Dinimiz noqtai nazarından, yani dinimizge köre, Allahnıñ insanlarğa doğru yolnı köstermesi ve bu dünyada nasıl yaşamaq kerek olğanını ögretmesi içün Allahnıñ kene yollağanı soñ ilâhiy kitabıdır. Allahnıñ soñ sözüdir. Ve buna qoşmaq mümkün, bu muqaddes kitap Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge endirilgen bir kitaptır. Quran-ı Kerim mushafqa, mushaf degenimiz, yani arapça aynı saifeler, kitap manasında, kitapta yazılğan Allahnıñ sözüdir. Bir kitap olaraq böyle ortağa ketirilgen, peyda etilgen. Ve Peyğamberimizden bizge qadar, bizim vaqtımızğa qadar ve ahır zamanğa qadar, ahiret kününe qadar iç deñişmeycek, künümizge qadar tevatur yolunen, yani iç bir şübe, şek olmadan, Peyğamberimiz vaqtında nasıl olsa, öyle de kelip yetken Allahnıñ sözü, Allahnıñ kitabıdır, deymiz biz. Yani Peyğamberimiz vaqtında nasıl endirilgen olsa, aynı şekilde künümizge de yetip keldi. Bütün muqaddes kitaplar olğanı kibi, Allahnıñ sözü peyğamberlerge çoqusı vaqıt esasen, yani umumiy olaraq, Meleklerniñ eñ büyügi Cebrail aleyhisselâm tarafından ketirile edi ve Quran-ı Kerim de bundan istisna degil. Quran-ı Kerim ayetleriniñ aman-aman episi Peyğamberimizge meleklerniñ büyügi Cebrail ya da Cibril aleyhisselâm tarafından ketirildi, vahiy yolunen. Vahiy, yani Allahtan kelgen bir ilham olaraq. Amma Quran-ı Kerimniñ özünde de bizge buyurılğanı kibi, Bazı vaqıtta Cebrail aleyhisselâm olmadan Peyğamberimizge doğrudan Allahtan da kele edi vahiy, ilham, ve Peyğamberimizniñ yüregine kire edi, yüreginde belli ola edi. Böyle allar da ola edi, amma çoqusı Cebrail aleyhisselâm tarafından ketirildi. Bütün peyğamberlerde olğanı kibi, bizim Peyğamberimizde de bu aynı şekilde kerçekleşti. Quran-ı Kerim Bir toptan kelgen kitap degildir. Diger muqaddes kitaplardan bazılarında olğanı kibi, Quran-ı Kerim bayağı bir vaqıt içinde endirilgen bir kitaptır. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem 40 yaşında peyğamber oldı. 40 yaşına tolğanda Hira qobasında Cebrail aleyhisselâm keldi ve birinci ayetler ketirdi peyğamberimizge. Ve o vaqıttan başlap Peyğamberimizniñ vefatına qadar, bazı rivayetlerge köre işte bir ya da bir qaç ay Peyğamberimizniñ vefatına qalğanğa qadar Peyğamberimizge kele edi Quran-ı Kerimniñ ayetleri. İşte 23 yıl devamında 40 yaşından 63 yaşına Peyğamberimizniñ vefat yılına qadar. Quran-ı Kerimniñ ayetleri Peyğamberimizge kelip tura edi. Birinci kelgen ayetler şimdi qullanğanımız taqvimge köre, yani hristian Gregorian taqvimine köre 610-ncı senesi keldi. 610-ncı senesi, hicretten on yıl evel. Ve bu Ramazan ayında edi. Ramazan ayınıñ ise Qadır gecesinde birinci Quran ayetleri Peyğamberimizge keldi. Yani aytqanımız kibi, Hira qobasında Peyğamberimiz işte insanlarnıñ alını tüşünip, özüne köre ibadet etip, Allahnı tüşünip oturğanda, o vaqıt Cebrail aleyhisselam keldi ve Peyğamberimizni sıqqandan soñ, üçünci keresinde, yani eki kere sıqtı, üçünci kere sıqqandan soñ, oqu degen, dedi ve bu ayetlerni oqudı, bilgenimiz kibi. Ve bunıñ aqqında Quran-ı Kerimde buyurıla. Yani biz böyle olğanına inanmaq mecburmız, çünki Quran-ı Kerimde Qadir gecesinde kelgeni aqqında Yüce Rabbimiz özü buyura. Bilemiz ki, Quran-ı Kerimde Qadir gecesinen bağlı olğan Bayağı bir sure bar, Qadir suresi, ve Qadir suresiniñ birinci ayeti kerimesinde Allahu Teala buyura, Estaizu billah, İnna enzelnahu fi leyletil qadr. İç şübesiz biz onı, yani Quran-ı Kerimni, Qadir gecesinde endirdik, dep buyura. Ve kelgen ilk, ilk ayetler Alaq suresiniñ birinci beş ayetidir. Ve bu ayetler pek manalı bir ayetlerdir, elbet. Şu şekilde kelgen birinci ayetlerniñ manası budır. Estaizu billah. İqra, oqu, ey Muhammed, oqu ve bizge de muracaat, Peyğamberimizge Allahu Teala buyurğandan soñ bizge de buyura. Oqu, Bismi rabbikellezî halak, Seni yaratqan, asıl da er şeyni yaratqan Rabbiñniñ adınen, Rabbiñniñ adınen oqu. Halakal insane min alak, O insannı alaqtan, yani qan toparından yarattı. Yani ananıñ qursağında olğan yımırtasına babadan suvu kelgenden soñ, o vaqıt bala peyda olma, ösmege başlay, işte o tomardan insannı yarattı, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Ve devam ete, İqra, oqu, ve rabbukel ekram, seniñ Rabbiñ Eñ büyük cümertlik saibidir, çoq nimet bericidir. Ellezî alleme bil qalem, O, qalemnen yazmaqnı ögretti. Allemel insane mâ lem ya'lem, O, yani Allahu Teala, insanğa bilmegen şeylerni ögretti, dep keçe Quran-ı Kerimniñ kelgen birinci ayetlerinde. Ve mında diqqat etilecek bir husus bar, Yüce Rabbimiz insanğa bilmegen şeylerni ögretti ve bularnıñ arasında oqup yazmaqnı, yazını ögretti. Arifler yazıp, fikirlerimizni, olıp keçkenlerni yazıp qaldırmağa ve kelecek nesillerge bunı bildirmege çare berdi bizge. Bu büyük bir şeydir, yazı, elbet. Ve şu cümleden Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimniñ ve diger muqaddes kitaplarınıñ yazılıp qalması içün büyük bir nimet olaraq bizge bunı ögretti. Yani, meselâ, arap yazısı bar ve oña köre de Peyğamberimiz vaqtında Quran yazıldı ve saqlanıp qaldı. Çünki yazılğan şey saqlanıp qala. Ağızlarda qalğan şey ise vaqıt keçkenden soñ insan bir-birine ağızdan ağızğa böyle söznen, tilnen ayta, nesilden nesilge o deñişip tura, deñişip kete sözleri. Meselâ, biz bilemiz, Qırım halqında ve bir çoq böyle halqlarda destanlar bar, destanlar, yani oqula edi, eski qaramanlarnıñ ikâyeleri. Bizde de bar öyle ikâyeler, Çora Batır, Qaplandı Batır, bilmeyim, Edige ve saire destanlar bar böyle qaramanlar aqqında, eski vaqıtlarda yaşağan qaramanlar aqqında ya da ükümdarlar aqqında ve olarnıñ çoq variantları bar. Çünki yazılıp alğanda er bir böyle köylerde anda-mında biraz farqlı oqula edi olar. Çünki insanlar özüne köre deñiştire ediler. Ve aynı Qurandan evel olğan kitaplar da böyle deñiştirilip ketti. Çünki insanlar ağız-ağızdan onı aytıp, yıllar, on yıllar devamında ya da yüz yıllar devamında deñişip ketti, çoq variantlı oldı. Amma Quran-ı Kerim böyle degil, Allahu Teala onı özü qorçalay. Ne içün? Çünki aman Peyğamberimiz vaqtında yazılıp qalğan edi. Ve bunıñ aqqında çoq şeyler, ebet, aytıla. Buna inşallah biz toqunırmız ileride, inşallah aytarmız bunıñ aqqında. İşte, Quran-ı Kerim birden degil, 23 yıl devamında endirile edi. Ayet-ayet, bir qaç ayet, yani bir sure, qısqa sure ya da bu sureniñ bir qaç ayeti kele edi ve olar belli bir mesele boyunca musulmanlarğa tiyişli olğan bir mesele boyunca ya da Peyğamberimizge soralğan sualler boyunca ayetler kele edi ve din açıqlanıp kele edi, böyle, şu şekilde endirile edi. Devirniñ musulmanlarnıñ ihtiyaclarına köre, yani berilgen sualler ve olğan meseleler boyunca. Ve ona köre de Quran-ı Kerimde olğan bütün ayetlerniñ belli bir eniş sebepleri bar. Sebeb-i nuzul dep arapça aytıla. Sebeb-i nuzul ya da bizde farsi izafet olaraq aytıla sebeb-i nuzul, yani ayetlerniñ eniş sebepleri, ne içün, nasıl sualden soñra ve nasıl mesele boyunca keldi bu ayetler. Ve ona köre bir de bir kimse Quran-ı Kerimniñ manalarını doğru, yahşı añlamağa istese, bilmek kerek, Kimniñ sualine, nasıl mesele boyunca bu ayetler keldi ve nasıl cevap berdi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem? Nasıl vaqıtta ve nasıl insanlarğa ve nasıl şekilde, eda tarzı ne edi? Bunı bilmek kerek. Eger biz bularnı, kontekstni, Ayetlerniñ kelme kontekstini bilsek, o vaqıt biz ayetlerni añlaymız ve ona köre de alimlerimiz ayetlerge manalarını bereler, añlatalar, tercime eteler ve saire. Ve saire. Quran-ı Kerimniñ 23 yıl devamında kelmesi insanlarnıñ Quran-ı Kerimni, dinni, İslâm dinini qolayca menimsemesine, qabul etmesine yol açtı. Çünki biz aytamız ya, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem öz halqı içinde bir içtimaiy revolütsiya yaptı, inqilâp yaptı. Revolütsiya degeni ne? Büs-bütün deñiştirdi insanlarnı. Olar cail insanlar edi, bir-birini öldürgen, bir-birini türlü-türlü olmaycaq adetlerni kütken. Yahşı adetler de bar edi, yaramay adetler de bar edi, amma eñ esası Allahtan yüzüni çevirgen ediler, müşrik olğan ediler insanlarnıñ çoqu. Ve Peyğamberimiz şu insanlarnı 23 yıl devamında dinni añlattı, 23 yıl devamında büs-bütün deñiştirdi. İnsaniyetniñ böyle cail qaranlıqlarda yaşağan insanlardan çıqarıp olarnı insaniyet yıldızları yaptı. İslâm nurunı başqa insanlarğa, başqa medeniyetlerge, halqlarğa saçacaq, yayacaq insanlar olaraq terbiye etti Peyğamberimiz. E bunıñ sebebi de, eger birden Peyğamberimiz, yani din ketirse edi böyle, Mına, bunı yapmaq kereksiñiz, bundan, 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 bundan saqınmaq kereksiñiz, haram sizge dese, insanlar bir çoqusı belki yanaşmaz edi, çünki bilmey ediler daa din ne olğanını. Amma Peyğamberimiz yavaş-yavaş, tedric şeklinde, usulunen, yani basamaq-basamaq dinge alıştırdı insanlarnı. Birinci, nege inanmaq kerek olğanını, doğru nedir, yañlış nedir, bunı ögretti. Daa soñra yavaş-yavaş yaman adetlerden, içkilerden, faizden, qan davalarından uzaqlaştırmağa başladı. Birden degil. Çünki birden yapılacaq bir iş degildir. İnsannıñ tabiatı, fıtratı böyle. Birden deñişmey insan. Yavaş-yavaş öz üstünde çalışıp deñişe. Ve ona köre Allahu Teala Quran-ı Kerimniñ qolayca ezberlenmesi, qolayca manasınıñ añlaşılması içün, aqıllarda, göñüllerde, insanlarnıñ aqıllarında ve göñüllerinde yatması içün, qalması içün ve Quran-ı Kerimniñ dindeki olğan ükümleriniñ qabul olması içün, Quran-ı Kerim belli bir vaqıt içinde, 23 yıl içinde keldi. Ve bunı Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde özü bizge añlata. Furqan suresiniñ 32-nci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, Ve kâlellezîne keferû, Kâfir olğan kimseler, inanmağan kimseler dediler, Levlâ nuzzile aleyhil Qur'anu cumleten vahide. Eger de Quran oña, yani peyğamberge, bir bütün olaraq kelse edi, biz oña belki inanır edik, o manada dep aytalar. Yani Quran yavaş-yavaş kele de, onı bir manaçıq kördiler kâfir kimseler. Birden kelse edi bir kitap, belki inanır edik, dep ayttılar. Kezalike, biz böyle yaptıq, dey Allahu Teala, yani yavaş-yavaş, 23 yıl içinde basamaq-basamaq endirdik, ayet-ayet, sure-sure endirdik ki, linusabbita bihi fuadek, seniñ qalbiñni pekitmek içün ve dinniñ, Qurannıñ, seniñ qalbinde yerleşmesi içün, dey Allahu Teala. Ey, peyğamber, seniñ yüregiñde, qalbiñde Quran qolayca yerleşsin dep ve senden de soñra insanlarnıñ yüreklerinde, göñüllerinde yerleşsin dep biz onı yavaş-yavaş, birden degil de, basamaq-basamaq, sure-sure, ayet-ayet endirdik. Verattelnâhu tertilâ, ve biz Quran-ı Kerimni dane-dane, ayırıp-ayırıp saña oqudıq, dey Allahu Teala. Yani Quran-ı Kerimde bu böylece buyurıla. Sayğılı cemaat-ı müslimin, Quran-ı Kerimniñ qorçalanması meselesini biz kötergen edik. Quran ayetleri Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge enmege başlağanda, Peyğamberimiz aman oña iman etken kimselerge, sahabelerge Quran-ı Kerimni oquy edi. Em Peyğamberimiz özü onı ezberley edi. Çünki zaten hadislerde keçkeni üzre, Quran-ı Kerimde keçkeni kibi, Allahu Teala Peyğamberimizniñ yüregine yerleştire edi Quran-ı Kerimni ve Peyğamberimiz iç bir vaqıt bir şey unutması imkânsız edi. Yani Allahu Teala Quran, Quran-ı Kerimniñ sözlerini öyle yerleştire edi ki Peyğamberimizniñ yüregine, Peyğamberimiz iç bir vaqıt onı unutmaz edi. Amma Peyğamberimiz diger insanlarğa, sahabelerge oquy edi Quran-ı Kerimni ve sahabeler de onı, onı ayetlerini ezberley ediler. Ve ezberlemeknen beraber Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yazdıra edi. Peyğamberimiz özü oqumağa, yazmağa bilmey edi, bilgenimiz kibi. Ve bu, onıñ Quran-ı Kerimni yazmağanını, uydurmağanına bir delildir, elbet. Amma araplar arasında da, araplar cail bir halq edi o vaqıtları, oqumağa, yazmağa bilgen pek az adam bar edi. Amma bar edi. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mahsus sahabeler, oqumağa, yazmağa bilgen sahabelerge vazife bere edi ve olar Quran-ı Kerim ayetleri engeninen olarnı yazıp qoya ediler. Eki dane nusha yapa ediler. Bir danesini Peyğamberimizge bere ediler, bir danesini özüne qaldıra ediler. Yazıp qoya ediler kelgen bütün ayetlerni. Ve bunıñ içün Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytqanı kibi, mahsus Quran kâtiplerini belgiley edi. Olar farqlı insanlar olmaları mümkün edi, amma biz bilemiz ki, meselâ, olarnıñ adları da belli. Meselâ, meşhur sahabiler, Zeyd bin Sabit adında meşhur Quran hafizi, sahabi, onıñ aqqında biz daa aytacaqmız, inşallah, ya da Muaviye bin Ebi Sufyan, bilgenimiz büyük sahabelerden birisi, o da Peyğamberimizniñ vahiy kâtiplerinden birisi edi, yani Peyğamberimizniñ kelgen ayetlerini yazıp turğan sahabelerden biri edi. E, böylece bir qaç tane sahabe bar edi, olar yaza ediler, em özünde qaldıra ediler, em Peyğamberimizge bere ediler o yazılarnı. Ve bunı da qayd etmek kerek, Peyğamberimiz aman ayetler kelgende, o ayetlerniñ qaysı surede, qaysı yerde yerleşkenini añlata edi. Ona köre Quran-ı Kerimdeki ayetler tertibi, surelerdeki ayet tertibi Peyğamberimiz köstergen tertiptir. Olar o vaqıt yazılğan edi, öyle de ezberlengen edi, Peyğamberimiz vaqtında olğanı kibi. Ve bu qayd etilecek bir husus, o vaqıt o coğrafiyada kâğıt degen şey yoq edi. Kâğıt, biz bilemiz, Çinde, Kitayda bar edi o vaqıtları, musulmanlarda yoq edi. Eki asır soñra, eki asır degende bir 150 yıl soñra Talas cenki olacaq ve musulmanlar çinlilernen, kitaylarnen cenk yapacaqlar Orta Aziyada. Talas degenimiz bu Qırğızstanda olğan bir şeer. Ve Qırğızstanda bu cenk olıp keçecek kitaylarnen beraber, çinlilernen ve anda musulmanlar esir alğanda bir qaç kâğıtnı nasıl yapmaq kerek olğanını bilgen insanlarnı esir alacaqlar. Ve soñra olarğa birinci kâğıt fabrikalarını yaptıracaqlar. Orta Aziyada Samarqand degen şeerde, oña köre de orta asırlarda eñ meşur olğan Samarqand kâğıtı bar edi. Bütün islâm dünyasında eñ meşur Samarqand kâğıtı edi. Amma Peyğamberimiz vaqtında kâğıt degen şey yoq edi. Ancaq Çinde bar edi. Ve ondan soñra Samarqanddan yavaş-yavaş Bağdatqa, soñ Qahirege, soñ Afrika musulmanlarınıñ yaşağan yerlerine ketti, soñ ketti İspaniyağa. İspaniyadan, anda musulmanlar yaşay edi o vaqıt, Andalus degen bir devleti bar edi, bar edi. Andalustan soñra ise hristianlar onı aldılar, Avropada başladı kâğıt istihsal olmağa, amma Peyğamberimiz vaqtında yoq edi. Ne, ne üstünde yazğanını biz inşallah kelecek vaazlarımızda endi añlatırmız. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge dinimizni bilmege, dinimizni kütmege, iman esaslarına inanmağa ve şu imannen soñ nefesini bermege nasip eylesin. Amin.